Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat dan sekaligus sama-sama kita hormati dan muliakan, Al-Mukarramun Bapak Tuan Guru Haji Imran Harun, Lc., selaku Ketua Takmir Masjid Besar Nurul Islam Dunia, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, Ketua PKPI Masjid Besar Nurul Islam Dunia beserta pengurus dan jajaran, yang kami hormati dan muliakan Bapak-bapak Kadus yang ada di Dusun Dunia ini, yang kami hormati dan muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya Bapak Ibu hadirin jamaah Masjid Besar Nurul Islam Dunia rahimakumullah. Alhamdulillah rabbil alamin, puji syukur semoga senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di siang hari ini kita semua masih diberikan nikmat sehat dan kesempatan, sehingga alhamdulillah kita semua bisa hadir berkumpul di tempat yang sangat mulia ini, yang tentu juga dalam rangka yang sangat mulia pula, yakni kita akan sama-sama memperingati Isra Mi'raj Baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, salawat dan salam tak lupa pula kita panjatkan kepada Baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat golongan beliau nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, Mukarram Bapak Guru dan hadirin rahimakumullah, acara peringatan Isra Mi'raj Baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada siang hari ini, hari Rabu, tanggal 7 Februari 2023, 2024, yang bertepatan dengan tanggal 27 Rajab 1445 Hijriah, akan kita sama-sama mulai dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama, yakni pembukaan, dan untuk lebih barokahnya acara ini, marilah kita sama-sama membuka dengan melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, acara yang kedua, yaitu pembacaan kalam ilahi, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh yang kami hormati Amanda Ustaz Masud. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح. إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. Baik. Nah, ini dia buktinya. Ayo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat jamaah senamian rahimakumullah. Sendeqman tiang melanjutkan tentang hikmah memperingati Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang menyampaikan salam dari Al-Mukarram Tuan Guru Ma'rib Ma'mun Diransu Darek, yang sedianya beliau akan hadir, sanggup akan hadir, laguq dan beliau kenyeken dalam musafir jok daerah Jawa, dan sebetulnya wiin yaq mantuk atau uleq kemudian bisa mengisi acara di tempat tiang pelungguh sami niki. Laguq qadar Allah, dari Allah mentakdirkan lain. Beliau tidak mendapatkan tiket untuk terbang jelo saq wiq, sehingga penerbangan tulak jok Lombok pada hari niki, dan tentu niki menjadi kendala bagi beliau untuk hadir dalam pengajian Isra dan Mi'raj niki. Oleh sebab itu, maraq base guru-guru SD laeq, tidak ada akar, rotan pun jadi. Ndeq naraq ban asli, mane-mane ban serep. Ketimbang kosong, maka tiang diamanahkan oleh panitia, oleh PHBI, dan sekaligus oleh beliau, Tuan Guru, untuk mengisi pengajian pada bian-bian jelo mangkin niki. Yang mudah-mudahan ketidakhadiran beliau tidak akan mengurangi keberkahan dari majelis niki. Saq paling pokok, saq paling penting adalah kehadiran kita di majelis ilmu. Sering tiang sampaikan bahwa bahkan Al-Mukarram Tuan Guru pun juga menyampaikan, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Apabila pade liwat eleq taman surge, maka milu tame. Jadi Nabi manikang tiang pelungguh sami, apabila liwat eleq taman surge, dengah taoq taman surge, maka untuk ikut masuk di dalamnya. Para sahabat waktu nike nunas, "Ya Rasulullah, ma riyadul jannah? Wa ma riyadul jannah?" Napi mbe saq teparan aran taman surge? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, dengan mengatakan hilaqudz dzikri. Taoq dengan-dengan halaqah-halaqah, taoq dengan kumpul-kumpul zikir, perkumpulan-perkumpulan zikir. Makne manik Nabi perkumpulan zikir niki adalah pengajian. Pengajian. Dengan bukti, dengan dalil, basen salah sopoq ulama, tokoh dalam mazhab Syafi'i, Al-Qadhi Abu Iyad rahimahullah, niki menafsirkan, bebase atau memaknai hilaqudz dzikri, perkumpulan-perkumpulan zikir niki adalah ye taun tebace manik-manik Allah, ye taun tebace manik-manik Nabi, ye taun tebahas hukum-hukum Allah, ye taun tebahas hukum-hukum Nabi. Berembe care ibadah, berembe care bermuamalah, berembe care berjual beli, dan seterusnya. Awinan nike pasnya hilaqudz dzikri samun maksud siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam niki adalah majelis pengajian. Lebih-lebih majelis pengajian niki diadakan eleq masjid. Maraq model tiang pelungguh sami mangkin niki. Bedoe kelebihan antare pengajian leq masjid kance pengajian leq majelis-majelis pengajian saq araq eleq taring misal, atau madrasah misal, niki bede. Mbe langan dateng bede, manik Nabi. Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah illa haffat alai-, yatadarasuna kitaballah, illa haffat alaihimul malaikatu wa nazalat alaihimus sakinah." Ndeq naraq sopoq kaum, sekelompok masyarakat, saq araq eleq baitin min buyutillah, di rumah-rumah Allah, itu masjid, yatadarasuna kitaballah, bederus pelajari manik Allah. Manik Nabi, "Illa haffat alaihimul malaikatu wa nazalat alaihimus sakinah." Melainkan kaum saq araq leq masjid ngaji endeng manik Allah, manik Nabi tebace tekaji, niki dikelilingi oleh para malaikat. Jadi malaikat niki ntun milu berendeng, milu ngaji, dan mengelilingi seluruh jamaah. "Wa nazalat alaihimus sakinatu," dan akan turun kepada mereka rasa ketenangan. Angen menjadi bahagia, angen menjadi tenang apabila tiang pelungguh sami berada di majelis-majelis ilmu, majelis zikir. Awinan nike maraq saq baruq, ketidakhadiran Tuan Guru niki semoga tidak akan mengurangi kebaikan dan keberkahan dari majelis niki. Karena insya Allah di kesempatan niki dan kesempatan-kesempatan saq sampun liwat, banyak setiap majelis dituah ndeq bace manik Allah, ndeq enjaq sesuat ayat, sepeleng ayat, dituah ndeq bace manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, mut ajin, mut bahas, kita keluarkan kandungan-kandungan yang ada di dalamnya. Dan itulah di antara fadilah atau keutamaan dari menuntut ilmu. Jamaah senamian rahimakumullah, pada kesempatan niki, karena tema pengajian kita niki tentang Al-Isra wal Mi'raj, maka mengawali, memukaddimahi pengajian niki adalah manik Allah Subhanahu wa Ta'ala pada awal surat Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Niki surat Al-Isra, ayat niki bercerita tentang Isra. Jadi Isra wal Mi'raj. Isra niki perjalanan dunia, Al-Mi'raj niki adalah perjalanan juk atas. Perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa menuju ke Sidratul Muntaha. Niki adalah Mi'raj. Yegin para ulama lueq bebase, lamun pade mele ikuti jejak Nabi dalam Mi'raj, maka lakukanlah sebagian daripada hikmah Mi'raj, yaitu menjalankan salat lima waktu, menjalankan salat-salat sunnah. Karena pada waktu tiang pelungguh sami menjalankan salat, apakah salat lima waktu ataukah salat-salat sunnah lainnya, atente niki harus taek jok Deside Allah, yang disebut dengan khusyuk. Khusyuk dalam salat. Khusyuk dalam salat niki oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah mun ibaratan menjadi nyawe. Maraq ibarat nyawe bagi badan. Khusyuk ibarat nyawe bagi salat. Salat niki manik Allah, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat niki bedoe kekuatan. Salat sampun telakuan niki adalah power, jadi punya kekuatan yang sangat dahsyat. Maka untuk salat tiang pelungguh sami niki irup, bahkan sampai kepada memiliki kekuatan, taek jok langit paling atas, tembus jok ke mana pun, maka salat niki harus bedoe nyawe. Dan nyawanya itu adalah khusyuk. Khusyuk. Napi kenen khusyuk? Khusyuk niki keseiakataan atau menyatunya antara ate kance pegawean salat. Ate niki menghayati pegawean salat. Pegawean salat niki due macem. Pertame, sifatan qauli. Pegawean salat niki adalah qauli, ucapan. Ucapan lisan. Mulai dari takbiratul ihram, Allahu Akbar. Bace doe iftitah, niki bacaan lisan. Bace Fatihah, bace ayat, takbir, ruku, iktidal, sujud, duduk antara dari sujud, sampai kepada salam, niki ie bedoe bacaan. Ndeq tao ndeq tebace. Bahkan ampure, lamun araq dengan lakukan salat, mu bacaan salat niki dalam angen, dalam angen, ndeq ngewit lisan, maka orang niki meninggalkan pekerjaan pokok dari salat. Igin harus tebace. Igin selalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengungkapkannya dengan "man qara'a", barang siapa yang membaca. Saran membaca niki araq suare. Apakah ukurannya ite mesaq dengah atau didengarkan oleh orang lain? Yang diungkapkan oleh gerakan lisan niki adalah qauli. Harus niki. Kemudian saq kedue, pegawean salat niki adalah arkani atau arkan, gerakan anggota badan. Mulai leq angkat ime pada waktu takbiratul ihram, pada waktu takbir intiqal, pada waktu menuju jok ruku. Sami Allahu liman hamidah, menuju jok iktidal. Niki sunnah angkat ime. Beselekep. Ruku, sujud, dan lain sebagainya. Niki gerakan. Yampun bagian atau saq kedue dari rukun salat niki adalah nganjeng. Nganjeng niki perbuatan. Lawannya adalah al-qu'ud, tukul. Niki semua adalah gerakan. Nah, sehingga ibadah salat niki saq zahir, saq monyan bacaan. Saq kedue, gerakan. Niki monyan. Niki saq tao tiang pelungguh sami saling menilai. Ie kenaq atau ndeq bacaan sopoq dengan, tao nilai. Karena harus membaca. Gerakan tao pesalaq pekenaqan, karena gerakan niki monyan. Adapun ati khusyuk, Khusyuk niki ndeq naraq dengan taon kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegawean halus. Laguq ternyate pegawean ate niki menjadi penentu dari kekuatan ibadah salat tiang pelungguh sami. Kekuatan bacaan, kekuatan gerakan niki dipengaruhi oleh kekuatan khusyuk dalam salat. Laguq khusyuk dalam salat niki membutuhkan latihan. Adapun bacaan dan gerakan niki membutuhkan dipelajari. Beda berajah kance belatih. Berajah bacaan, mut pedengah batur, berembe bacaan batur. Berajah gerakan, kenaq ndeq gerakan atau ndeq, niki dipelajari. Tao tetegur. Sedangkan ate untuk khusyuk niki membutuhkan tamrin, membutuhkan latihan. Membutuhkan latihan. Latih ate ketika salat niki untuk dendeq sugul dari makna atau dari bacaan lisan dan gerakan anggota badan. Iket ate niki juk bacaan salat, iket ate niki juk gerakan salat. Ye gen basen ulama, araq saq bebase wajib bahkan. Abu Daud Az-Zahiri bebase wajib penyerioq penenteng tiang pelungguh sami niki menuju juk tipe sujud. Kembeqn, lamun ndeq juk tipe pesujutan, maka mata penyerioq niki akan liar, macem lainan serioq, dan nike akan membawa kepada ati. Dari mata turun ke hati, kan basen bije jari. Jadi mbe samun serioq siq penenteng niki kadang-kadang langsung terjemahan isiq ati. Ye gen, ketika salat, penyeriminan niki harus fokus juk tempat sujud. Saq niki, ye gen basen ulama saq kedue, tipen pesujutan sunnah ke tempat saq ndeq naraq gambar. Ndeq naraq gambar. Kembeqn, adin saq ndeq penyeriminan tiang pelungguh sami pun, pikiran tipen penyerioqan gambar. Gambar. Ye gen leq Masjid At-Taqwa Mataram tok tiang dait leq tempat pesujutan niki mun koloq warne putih. Putih. Jari maraq garis niki misal ukuran 30 atau 40 senti. Sepanjang pesujutan mun koloq putih. Allahu a'lam, di antara penyebabnya adalah adin saq penyeriminan orang saq salat niki ke tempat saq putih, atin putih, ndeq naraq peluang untuk masuknya setan, jauq atin niki macem lain. Niki pentingnya khusyuk. Kemudian saq ketelun, araq ulama bebase makruh, paling kurang makruh bagi makmum, termasuk bagi imam, menggunakan kelambi saq begambar atau betulis bungkaken. Makruh bagi imam atau bagi makmum sap pertame menggunakan kelambi saq betulis atau begambar. Kembeqn, kembali maraq baruq. Adin saq ndeq ie mun endeng isiq makmum saq leq murin imam, apabila imam niki menggunakan baju bertulis, ataukah ndeqn pikiran isiq makmum saq kedue, apabila saq begambar betulis niki leq sap saq pertame. Lebih-lebih misalan tulisan, "Pilihanku Anies," ini tulisan. Presiden. "Presidenku Anies," misal. Dah kan tetu ye pilih lemaq. Misal. Laguq niki akan mengganggu. Anies, Anies. Mun taoq laguq enggak kebace dengan atau muri. Anies, Anies. Niki contoh. Sekalipun begitu macam tulisan kan, araq tulisan PT, araq tulisan sekolah, araq tulisan macem. Niki basen ulama makruh bagi imam untuk menggunakan tulisan saq ndeq masih monya niki atau makmum apabila berada di sap-sap julu. Jadi nampure, di antaranya saq makruh endah bagi seluruh jamaah saq hadir, dendeq berambu saq ndeq maiq ambuan. Dalam hadis Bukhari Muslim, manik Nabi, "Man akalal basala wath thauma fala yaqrabanna masjidana, fa innal malaikata tata'adza mimma yata'adza minhu banu Adam." Sai saq baruq engkah pade kelor bawang, bawang katak biase, bawang putih atau lesune atau bawang beaq, fala yaqrabanna. Fala maka dendeq manik Nabi. Yaqrabanna, sekali-kali rapet. Masjidana, jok masjid teke. Masjid kami. Dendeq taek jok masjid. Sekalipun untuk berjamaah, jamaah. Sekalipun untuk berjamaah. Lamun baruq engkah kelor bawang atau lensune, kembeqin, ambun embo ket ndeqn solah. Lebih-lebih bawang bombay biase. Lamun pelungguh sami jaq ndeqn araq kan kelor bawang katak, kecuali lamun bekandoq hiq sate bembeq biase. Nah, itu tegejokan bawang katak. Laguq sai hakan dulu bembeq tiang pelungguh sami, paling sekali benteq. Laguq dakan maraq nike pire laloq tidak akan berefek kepada baun embo bila dibandingkan dengan semeton jari saq nike bat-bat. Mesir terutama, Pakistan, Afghanistan, India, Bangladesh, kance-kance barang nike laeq, jaq ie jari ndeqn semaken maq pete sie maraq ntan ite. Lamun ndeqman dateng bawang jaq, bawang kan aku ntan ite, sie, sie maq pete. Ndeqn tao ndeq araq bawang katak. Mut cobaan ite ndeq biase selembar due lembar ternyate keras ambunne. Ai gen manik Nabi, "La yaqrabanna masjidana." Dendeq rapet-rapet jok masjid, sekalipun untuk solat berjamaah. Padahal sama sami, solat berjamaah niki solat saq nyanter mendapatkan penekanan untuk dihadiri oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyanter side tekanan. Nabi pun wajib pada diri Nabi niki berjamaah. Cuma ampure, secara jelas, secara sareh doang, Nabi ndeqn bemanik kene, "Eh, jamaah umat, wajib pade berjamaah," niki ndeq. Ndeqn araq. Yang ada hanyalah isyarat. Tetapi kebanyakan isyarat-isyarat saq dateng leq Nabi tertuju kepada solat berjamaah, hampir kebanyakan ulama memaknainya wajib. Wajib berjamaah niki. Pertame, contoh leq Nabi. Eleqn entun perintah solat lime waktu. Begitu Nabi entun leq Isra dan Mi'raj, langsung solat pertame yang dilakukan oleh Nabi adalah solat Zuhur. Zuhur, Asar, Magrib, Isya, Subuh. Niki jelo pertame. Oneq kelemaqan misal entun Nabi dari Mi'raj. Maka solat pertame saq mauq lakukan adalah Zuhur. Dan Zuhur pertame, kedue, ketelu, keempat, kelime, di hari pertama niki entun malaikat Jibril jari imam. Jari imam. Napi makne niki? Due makne. Saq pertame, malaikat Jibril mengajarkan kepada Nabi tafsiliyat, rincian berembe care tegaweq solat lime waktu. Leq segi waktu, Allahu Akbar, takbir lam sampai kepada salam. Niki dari Nabi. Jelo saq kedue, dateng malaikat-malaikat Jibril berjamaah. Napi tujuan dateng saq kedue? Saq kedue niki dateng malaikat Jibril kepada Nabi untuk mengajarkan kepada Nabi akhir atau batas akhir dari waktu masing-masing. Lamun saq uiq jelo pertame, malaikat Jibril dateng leq awal waktu. Jelo saq kedue maraq leq maru, Nabi dateng, malaikat Jibril dateng pada akhir waktu. Suhan nike, malaikat Jibril menyimpulkan, "Muhammad," malaikat Jibril, "antare saq entat mulai uiq kance saq entat mulai nani, ielah waktu solat masing-masing." Batas waktu masing-masing. Saq uiq leq awal waktu, saq mangkin akhir waktu. Antare uiq saq pertame kance nani, itulah waktu dari masing-masing solat. Hal niki jamaah sami diperkuat isiq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sesungguhnya solat wajib atas setiap mukmin pada waktu-waktu yang tertentu. Ya gen ndeq bau sembarangan tataq mele, piran-piran mele, ape lagi-lagi ndeq. Nah, niki tame dalem manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sai saq beramal, sai saq beribadah, laguq ndeq sesuai kance standar Nabi, kance ajaran Nabi, maka amal itu adalah raddun ay mardudun, tetolak. Ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awinan nike jemaah senamian, inti dari solat niki adalah berembe entan untuk meraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Jadi, hikmah dari solat lime waktu niki adalah untuk menggapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Nah, untuk tercapainya niki perlu adanya kerjasama yang erat, yang utuh antare aten, bacaan lisan dengan gerakan anggota badan. Dan itulah disebut dengan khusyuk. Lamun tuah maraq niki, insya Allah solat niki akan tanha anil fahsya wal munkar. Akan mencegah tiang pelungguh sami dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Jamaah senamian rahimakumullah, solat lime waktu saq diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan perintah entun pada bulan mangkin niki, bulan Isra niki, dan selalu kita peringati setiap tahun niki, para ulama. Jadi ulama tu niki ndeq dateng leq Nabi peringatan Isra niki. Ulama leq dateng. Laguq napi tujuan ulama? Untuk memperbaharui semangat tiang pelungguh sami akan pentingnya memberikan perhatian kepada solat lime waktu. Setahun dituah tecas maraq semangkin tentang pentingnya solat lime waktu. Maka bagaimanapun, lebih-lebih pada zaman mangkin niki, begitu banyak yang menyebabkan tiang pelungguh sami lali. Maka untuk memperkuat solat, maka para ulama laeq menjadikan bulan Isra dan Mi'raj niki diperingati. Diperingati. Hal mangkin niki, yet saling penget-enget tentang pentingnya ibadah solat. Untuk memotivasi tiang pelungguh sami jamaah senamian, ada beberapa hal saq perlu araq leq semangat, tadi semangat maraq aranne. Pertame, solat lime waktu niki jamaah sami kewajiban selapuq kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, ndeq naraq ibadah leq seluruh ibadah-ibadah wajib, apalagi sunnah, yang diserah langsung oleh Allah kepada Nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain daripada solat lime waktu. Niki menunjukkan tentang pentingnya solat niki. Penting solat niki. Jangken saq maraq-maraq, base kasar tiang pelungguh sami, maraq-maraq Nabi atau maraq-maraq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqn percaya malaikat Jibril, maraq-maraq. Jangken saq membutuhkan harus tetato Nabi. Tetato isiq burak, kemudian dibawa oleh malaikat Jibril dan malaikat saq lainan melewati perjalanan dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa langsung ke langit yang paling atas, melewati pituq rapih langit. Niki perjalanan yang cukup berat, jauh. Laguq, walaupun berat dan jauh, karena niki adalah asra. Nabi niki diperjalankan. Jadi, ndeqn haq lampaq mesaqan, tetapi Nabi diperjalankan. Asra bi abdihi lailan. Allah yang memperjalankan nabinya. Tejauq. Allah manikan malaikat Jibril. Allah manikan malaikat Jibril dan sekaligus tejauqan alat mesur, alat dalam musapit berupe burak. Saq nyanter isin becat perjalanan. Sehingge Nabi sallallahu alaihi wasallam niki merase aman, ndeqn lelah, detendeqn keranginan. Basen ulama-ulama mangkin, ahli-ahli mangkin niki, anden yaq ndeq Nabi tepejalanan isiq Allah, dait ndeq tepeliharaq isiq Allah, kemudian burak ngesur begitu cepat, maka ukuran hancur rage Nabi. Hancur rage Nabi. Karena kecepatannya niki lebih cepat leq cahaye. Silaq. Nyenter mangkin tes, mbah dah tiba. Lebih cepat leq kejep. Burak niki perjalanannya, hasil hitungan-hitungan dengan genem-genem berekeng perjalanan-perjalanan niki lebih cepat leq cahaye. Nah, sehingga lamun Nabi yaq ndeq tetebeng jiket khusus, lamun ndeq dilengkapi dengan helm khusus dan berjalan begitu cepat, hancur rage Nabi. Ternyata perjalanan Nabi niki enak, ndeqn lelah, ndeqn tekus, apalagi jangke berefek mudarat, melainkan dengan aman. Nah, niki bukti bahwa Nabi niki adalah betul-betul dalam Isra dan Mi'raj niki difasilitasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan utama dari Isra dan Mi'raj niki, saq paling utama yang terkait tentang masalah ibadah, saq terkait tentang masalah keimanan, dua perkara. Saq pertama, linuriyahu min ayatina. Allah yang perituq Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kebesaran-kebesarannya, kekuasaan-kekuasaan Allah. Di antara kekuasaan Allah yang diperlihatkan kepada Nabi dan langsung Nabi mun serminan dan merasakan burak niki yang berjalan begitu cepat, mu aman, ndaraq masalah. Niki tanda-tanda kebesaran Allah. Igin nun entun Nabi dari Isra dan Mi'raj leq Mekah, leq kelemaq-lemaq nike, entun uleq saq leq Isra dan Mi'raj, Nabi taek juk atas Gunung Sofa. Eh, masyarakat, eh, jamaah, bahasa nite, eh, jamaah pada kumpul julu selapuq. Kumpul. Kumpul, kumpul, manik Nabi. Seluruh gubuk sekitar Mekah niki dengah panggilan eleq Nabi, entun selapuq. Entun, kocik, kanak, toaq, tokoh. Tokoh-tokoh bintun. Demen pada kumpul selapuq, ya ampun, Nabi mulai bercerita tentang perjalanan Isra dan Mi'raj. Napi tanggapan masyarakat nike? Demen wah dengah cerita Nabi dari Mekah juk Palestina, Palestina langsung juk langit paling tinggi. Napi basen Abu Jahal? "Tabban laka ya Muhammad." Lamun carite, kalimat-kalimat kasar, kalimat-kalimat sumpaan kepada Nabi. Sambil ensaq tuduh Nabi jogang. Kembeqn? Ingat, nie dengan-dengan Mekah punya pengalaman. Pada waktu halo bedagang juk Palestina, niki membutuhkan waktu berminggu-minggu bahkan berbulanan untuk sampai juk Palestina. Sementara Nabi bercerita entan uiq bian, piran berangkat maghrib, piran oleq sendeqman subuh. Jogang Muhammad ni. Jogang. Mustahil, ndeq mungkin. Ingat, ite lalo bedagang, yang pun datang doang membutuhkan waktu berhari-hari. Mun ie kurang semalem. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menyelamatkan cerita Nabi. Akhirnya, dengan Mekah niki, coba cerita, harus lainan kena menurut, coba Muhammad cerita, apa daitem? Apa daitem leq langan? Apa daitem tuum Palestina? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq-maraq, maraq model tiang pelungguh sami, teperituq boye TV. Napi mulai leq perjalanan jangke dateng Palestina. Oleq lalo di keadaan di Masjidil Aqsa. Becerita Nabi dengan tepes. Ndaraq kemadian. Laguq dakaq jaq maraq nike, tetep tokoh-tokoh Quraisy jahiliyah niki ndin nyadu. Jangke saq empuh Abu Bakar As-Siddiq. Coba empuh Abu Bakar tu. Unin tokoh-tokohan. Suruq dengah unin batur ni ngeraos ni hajogang ni. Nyerepek tempuh Abu Bakar, Abu Bakar. Abu Bakar, unin teken aneh nin becerite batur meni, sahabat meni. Saq wan lalo juk Palestina, mu lalo juk poton langit, mu uleq sendeqman subuh. Mum sadu atau ndeq? Napi basen Abu Bakar As-Siddiq, lamun Muhammad becerite jaq, dendeq enaq kene semalem, dendeq enaq kene setenge malem, sejam siq aran wayen, kurang dari itu pun, lamun ie becerite jaq, pasti kesaduan. Enggaq ndeq kuah daiten Muhammad yaq ngajaqan. Akhir, tokoh-tokoh Quraisy pade ngkemot. Mun paran nun hadiran Abu Bakar As-Siddiq dengan cerite Nabi saq ndeq tame akal menurut nie akan mengurangi atau akan memundurkannya dari keimanan. Laguq justru Abu Bakar semakin bertambah keimanan. Ya ampun, pada waktu nike Abu Bakar radhiyallahu anhu langsung tebeng gelar isiq Nabi dengan As-Siddiq, orang yang pertama kali membenarkan akan peristiwa Isra dan Mi'raj. Memang ndeqn tame akal. Laguq hal-hal saq berkaitan dengan urusan Allah jamaah senamian, ndeqn perlu tame akal. Ndeqn perlu tame akal. Ya gen, dalam memahami agama niki jamaah sami, kita dibutuhkan kepada keimanan. Sampai di mana keimanan kita kepada wahyu, keimanan kita kepada Al-Quran, keimanan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun akal, logika, niki berada di nomor sekian. Kemudian saq kedue jamaah sami, di antara hikmah dari perjalanan Isra dan Mi'raj niki untuk penyerahan, untuk menerima perintah sholat lima waktu. Maraq sampun sampean oneq. Nah, sehingga jelas jamaah senamian bahwa sholat lima waktu niki menempati posisi saq paling tinggi dari seluruh perintah dalam agama. Paling tinggi. Ya ampun basen ulama, "Ahammu arkanil Islam ba'da syahadataini as-salatu." Paling pokok, paling penting, paling tinggi rukun Islam setelah mengucap dua kalimat syahadat adalah sholat lima waktu. Sholat lima waktu. Awinan nike, tiang pribadi dan kita semua jamaah senamian, mari kita berikan perhatian lebih kepada sholat lima waktu. Sai pun tiang pelungguh sami, jari ustad, jadi guru, jadi pejabat, jadi tokoh, di dalam agama ndaraq beda. Dalam penyerminan Allah, dalam penilaian Allah, ndeq ndaraq beda. Antara hamba-hambanya tidak dibedakan dengan status dan gelar. Am jari ustad, am jari pekerja, am jari guru, am jari pejabat, am jari dewan, am jari napi juaq. Niki ndeqn menentukan nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena, "Inna akramakum indallahi atqakum." Saq paling mulie di sisi Allah, saq paling tetunah kangen di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Bagian dari amal takwa saq pokok adalah tiang pelungguh sami dalam surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifat dengan-dengan saq bertakwa niki adalah pertama, alladzina yu'minuna bil ghaibi, beriman kepada perkara gaib. Bagian dari perkara gaib niki adalah pahala. Pahala. Lamun ibadah jamaah senamian, apakah ibadah sholat, ngaji, zikir, baca Quran, bersolawat, dan semuanya. Dendeq harapan upaq libun dunia. Ndeq harapan lupaq leq dunia. Walaupun ampure jamaah sami, sebagian tuan guru kita, sebagian guru kita, mun semayaq kene hai-hai bace selawat semeni, maka gampangan saur utang. Unin misal. Sai-sai bace istighfar 1000 kali, murah urusan. Sai-sai puase niki, maka akan niki. Niki adalah fadilah-fadilah dunia. Laguq ndeq yang jadi tujuan utame lamun niki kita lakukan karena Allah. Silakan berselawat sebanyak-banyaknya. Silakan beristighfar sebanyak-banyaknya. Silakan baca Al-Quran sebanyak-banyaknya. Silakan dendeq terlambat sholat berjamaah. Laguq upaq yang kita harapkan gaib. Piran gaib niki? Lemaq leq jelo akhirat. Bagian dari tanda keimanan nyadu atau ndeq dengan janji pahala niki. Saq lemaq jelo akhirat niki. Lamun jari dengan bertakwa, wajib nyadu. Entan pahala, lemaq pahala. Lamun mele nyerepaq mauq pahala, mate. Engaq ie tot mulai terimaq pahala apabila tuah mate. Egen dendeq ampure jamaah sami. Dendeq gaweq ibadah-ibadah apapun itu, tujuan utame adem murah rezeki. Tujuan utame tao saur utang. Tujuan utame adem enteng jodoh. Tujuan utame bon dunie-dunie niki jaq. Dendeq. Nomor satu dulu. Saq pertame adalah pahale. Saq bersifat gaib, lemaq jelo akhirat. Walaupun jamaah sami, Allah ndeq naq pelit-pelit Allah untuk memberikan keuntungan dunia kepada panjak-panjak saq beramal soleh dengan niat lillah. Laguq dendeq jadi tujuan utame. Araq sebagian semeton jari bace selawat 1000 kali, 1000 kali, lamun beli utang. Kembeq? Ndeqman tetagih. Ndeqman tetagih. Tetu ternyate lueq saq berutang, ndeq tagih muselo. Maraq-maraq ndeq berutang. Ndeq tetagih. Ndeq maraq nike jamaah. Utang jaq utang, tetagih jaq tagih utang. Laguq seng ie badeq efek selawat badeq kan. Ndeq tetagih. Tapi bukan selesai. Utang tetep jadi utang. Lamun ndeq tesaur, tetep tesaur. Lemaq leq jelo akhirat. Nah, yegin sifat utama dengan bertakwa niki adalah sampai di mana kekuatan keimanan kita kepada perkara gaib. Dan perkara gaib saq pertama tentang pahala. Pahala niki lemaq jelo akhirat. Lamun taq lamut ite tiang misal, atau saq lainan, jari guru, jari nike maraq niki aran absen kiri kanan, ketakut tetep, lon tepotong sertifikasi ente. Takut. Harus siaran wayan ampure, aran absen jempol, absen macem, kedah macem tante kedah, kemben, mun ndeq lon kurang kepeng sugul sertifikasi. Lamun ite saq swasta. Jadi niki berarti keimanan kita kepada perkara gaib lebih kurang daripada perkara zahir. Engan salat berjamaah ndeq wah peberatan. Lamun teliq, ya Allah, nyesel. Jangket seirup ketinggalan salat berjamaah. Bahkan pada sebagian ya, dekat berjamaah itu tiwah mau litolat, tiwah ngelewes. Bahkan toko leq ke kios niki. Maraq-maraq mesaq melek surga. Nie jandin butuh juk surga. Nah, niki ndeq jamaah. Engan selapuq yet mati. Selapuq yet mati. Selapuq dah bedait kance Mungkar Nakir. Selapuq dah bedait kance peristiwa mahsyar, pertanyaan dan lain sebagainya. Lamun taq ndeq pikiran diriq lemaq leq jelo akhirat, maka akan terjadi kelalaian. Kelalaian. Maka perhatikanlah jamaah sami iman kita kepada perkara gaib tentang adanya balasan kubur, balasan jelo akhirat. Adit semangat terus untuk beribadah, mendapatkan pahala yang sebesar-besarnya. Yang pun tersebut saq kedue, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-shalat. Jadi salat niki nomor due. Tan tekoloq setelah sampai di mana keimanan kita kepada perkara gaib. Nah, oleh sebab itu, tiang sampaikan maraq saq baruq, perkara solat lima waktu niki menempati urutan tertinggi dalam seluruh urusan agama. Jigin basen ulama, lamun solah solat sopoq dengan, maka akan solah seluruh amal dengan. Solah di masyarakat, solah di mana pun dia berada. Karena bawaan dari ibadah solat yang solah. Tapi maraq baruq, solat yang solah niki adalah solat saq irup, solat saq bedoe nyawe, yaitu khusyuk. Itulah yang akan membuat manusia niki menjadi soleh. Soleh secara masyarakat, soleh secara segala hal, bahkan mangkin niki ampure, soleh secara politik. Yang mangkin kenekan raos politik, rebo hal lemaq dengan nyoblos. Lamun solah solat dengan, solah dalam berpolitik. Hambe kenan solah berpolitik, ya tidak ada bohong-bohongan, tidak ada tipu-tipuan, tidak ada beli-belian suara. Lemaq pelungguh sami jamaah sami yang berhadapan dengan tantangan dan ujian dalam bentuk pelungguh sami yang tebeli suara. Boleh jadi 50.000, boleh jadi lebih. Isiq sai haq bani beli suara, isiq dengan-dengan saq ndin wah senggitan eleq bebie. Apalagi dengan-dengan saq ndin wah nyumbang juk bebie. Tetapi untuk mendapatkan suara bebie, bani beli. Nah, nikilah yang disebut dengan risywah. Disebut dengan sogok, jual beli suara. Jual beli suara niki, araq sebagian semeton jari leq bebie niki, politik ndeq tame dalam agama. Niki salaq jamaah. Alhamdulillah, seluruh aktivitas manusia leq bun dunia bau tame juk ranah agama. Tergantung kepada niat. Niki dalam hadis. Manik Nabi, "Kam min amalin yutasawwaru bi surati amali dunya, fatakun min amali akhirati bi husnin niyah." Lueq pegawean-pegawean saq merue berwujud dunia, laguq bau berubah jadi pegawean akhirat dengan baiknya niat. Dengan baiknya niat. Pelungguh sami lalu ngerampet, mengkuli, lain sebagainya, niat tem solah. Jangke, ya bilin balik. Mbe niat saq solah? Anak mondok bekerbung. Senina ke butuh nafkah. Ite masih perlu mangan ngenem jari sangut ibadah. Maka setiap langkah tiang pelungguh sami lalu begawean meroyek, niki adalah ibadah. Ingin perlu niat, not lampaq eleq balen. Sampun tebeng pengajian siq Tuan Guru. Bismillah, not sugul balen. Bismillah, dengan nama Allah. Napi terkandung pada mana nama Allah niki? Seluruh saya gawe niki adalah kembali kepada untuk Allah. Kewajiban saya kepada Allah. Tawakkaltu 'alallah. Serah diri juk Allah. Selamet ndeq dalam pegawean, dalam perjalanan, serah juk Allah. Engaq, la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya kecuali hanya milik Allah. Termasuklah jamaah sami ampure. Lemaq jelo Rebo niki, ye to pesta dunia, pesta internasional. Seluruh dengan jari warga negara Indonesia. Wah tebiaeq siq negara niki untuk melakukan pemilihan. Pilih presiden, pilih dewan, mulai pusat, provinsi, kabupaten, desa kelima, dapelan DPD. Niki biaya beleq niki jamaah oleh negara. Pire triliun dah biaya. Beleq biaya. Maka tujuan negara saq membiayakan mahal niki untuk kemaslahatan tiang pelungguh sami. Untuk kemaslahatan ite selapuq. Kemaslahatan nie saq jari dewan, kemaslahatan ite saq jari tukang pilih. Berembe cara adeqn bermaslahat? Niat. Nie haq jari presiden, nie haq jari dewan, niat untuk ke tempat itu adeqn saq tao bermanfaat untuk warga. Ndeq tujuan untuk pesugih diriqn. Ndeq niat untuk menjadi pejabat. Laguq berembe entan adeqn saq tao membijaki, jari ran dan memberikan manfaat kepada seluruh rakyat, apalagi juk agama Islam. Lamun jari presiden, ya kemajuan pondok pesantren. Lamun jari gubernur, lamun jari bupati, mbe entan adeqn saq pesantren maju, madrasah maju, Islam maju. Nah, niki jaq ibadah niki jaq. Mbe-mbe taq beketuan. Ibadah. Laguq lamun tujuan adeq saq tesebut bupati, adeq saq bedoe pengawal, adeq saq macem niki dunie. Dinar. Begitu masih dewan-dewan maraq nike. Lamun niatan solah untuk membangun masyarakat, untuk membangun gubuk, maka niki ibadah. Ndeq en yaq pete kekuasaan, lueq gaji, jual dagang proyek, akhiran balen tinggang beleq, niki berarti hanya dunie. Lamun wah mate, tutuq. Mudah selamat dalam kubur. Lalu Satriawan bisa dikenal. Kita sebut beliau karena kita kenal dan mudah-mudahan selamat dalam kubur. Doa. Laguq seketika beliau hidup, berembe ruen semangat kan. Lalu turun juk kiri, kanan, julu, mudi, dan sebagainya untuk menempati posisi dewan. Laguq lamun wah Allah tuentang tutuq dan tutuq mangkin seluruh tutuq. Maka kalau ke beliau ke jadi dewan niki tujuannya untuk aspirasi, untuk membangun, untuk lillahi ta'ala, maka kenyeken enak dalam kuburan. Laguq lamun tujuan hanya dunie, jaq ndin mauq pahale langan jabatan. Yakin perlu niat. Begitu halnya kance ite saq tukang peleq. Ite haq meleq. Ite haq meleq nike jamaah sami, lamun sekedar juk TPS, ndaraq niat, ndaraq mauq ape-ape. Ape mauq ndeq beniat? Empesenang nie doang. Atau pisan rugum sambil lu ngelecok, engat tebeli suare, kepeng wah mauq. Tutuq endah tu. Laguq lamun niat untuk membangun madrasah, niat untuk membangun gubuk, niat membangun pesantren, engat ndeq tao nyumbang, aku siq kepeng, mane-mane nyumbang siq ngelecok. Niat, maka itu adalah ibadah. Itu adalah tergantung niat. Mun sampun cerite di jelo Jumat saq uiq, niki kewajiban tiang atas nama takmir masjid, kewajiban tiang atas nama pimpinan madrasah, yayasan, atas nama pondok pesantren, saq sudah mendapatkan banyak sumbangan. Jadi saq paling terdepan niki adalah tiang dalam hal niki. Engat saq terima sumbangan juk madrasah atas nama tiang. Saq terima sumbangan juk pondok pesantren atas nama tiang. Dan alhamdulillah pembangunan madrasah maraq niki ruen karena kita bersama. Laguq tidak lepas eleq semua tokoh dan termasuk tiang. Maka jamaah sami, lamun pelungguh sami kayun serioq madrasah, pondok pesantren, gubuk niki maju, turut ikuti pimpinan untuk memilih partai yang membangun. Ampure, partai yang membangun. Ingat lamun pilih partai haq tetutuq gambar macam niki haq ndeq nyumbang, ya em kemben. Ape doloran? Haq beri sumbangan. Wah, cerite mule madrasah niki doang, wah satak pire jute wah tame. Ndeqman haq yaq dateng. Nah, niki haq patut. Engat lamun tande pilih mun tiang percaya jadi pimpinan, dong tiang pernah lengeq aran. Nah, maka kita saling dukung. Mun tiang ndaraq kepentingan pribadi, kecuali berembe entan aden madrasah maju. Berembe aden pondok pesantren maju. Dan madrasah niki madakan maraq niki ruen, niki baruq terekeng 40 persen. 60 persen ndeqman jari. Silaq lamun tao bangun diriq mesaq aja. At nyugul pada bilang bulan, pada 10, misal pada 100.000 aja nyari ya. Dendeq kebutuhan dengan kiri kanan. Laguq kan ndeq mampu, maka perlu kita kerja sama. Kerja sama. Kai kance kerja sama, saq wah terbukti bantun sumbang. Adapun dengan-dengan, silakan mereka datang ke kita, hak datang juk niki silakan. Laguq tentu untuk saq berpikir jernih menggunakan hati adalah saq tao saq wah nyumbang juk ite. Nah, nikilah jamaah sami rahimakumullah. Mudah-mudahan Allah ican entan pelungguh sami umur belo, sehat walafiat, tetap iman dan Islam, segale pegawean niki benal ibadah, dan mudah-mudahan mati dalam husnul khatimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم طول أمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nggih, baiklah Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, dengan berakhirnya doa dan uraian hikmah tadi, maka alhamdulillah berakhir juga seluruh rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj Baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada sore hari ini. Mudah-mudahan uraian hikmah yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru tadi berguna serta bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan terakhir kami ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, jamaah setelah selesai sembahyang atau sholat berjamaah, jadi bubar nggih dengan ya pengibung.